Hola, tenemos aquí un peine que genera calor, no en sí no sé cómo para qué es, pero tiene algo de calor, genera calor. El problema aquí es que no prende. Mire, lo voy a conectar. Ahí está, ahí está conectado. Le prendemos, no hace nada, no hace nada. Bien, aquí para desarmarlo, bueno, lo voy a desconectar. Para desarmarlo tienes que jalar esta base. Bueno, ahorita ya está un poco más floja porque ya lo hice yo, pero no lo he abierto por completo. Para no hacerlo muy largo el video. Vamos a jalar este igual para atrás. A ver, no se deja. Hacemos un... Jalamos para atrás. Así, aquí entra. Aquí a los laterales tiene dos tornillos. Aquí tiene uno. Dos. Aquí están los tornillos, miren. Ya los quité. Ahora hacemos palanca. Abrimos. Sacamos esta basecita. Es que no puedo grabar bien. Sacamos la basecita. Y sacamos la otra. Todo lo hago así para que lo vean, no voy a cortar el video. Así, con mucho cuidado también. Así, así. Si tienen algo con punta, pues ya le pueden hacer palanquita aquí. Aquí. Así. Así, con mucho cuidado de que no vayan a llevarse una uñita. Ahí está. Ponemos a un lado una. Y ahora la otra. Igual. Palanquita. Sacamos. Sacamos. Listo. Así. Ahora. Aquí tiene otros dos tornillos. Mira, aquí a los laterales. Los retiramos. Quitamos. Este no, este es el... Quitamos. Es que es muy difícil grabar. Bueno, le pongo pausa y... Bueno, ya quedó destapada. Le di una pequeña limpiada con la brocha. Hay que siempre tener bien limpio porque se saturan las entradas y no entra la circulación del aire para que enfríe un poco. Bueno, procedemos. Sacamos el cable. Este entra hacia presión, sale y entra. Pero ya cuando tiene la carcasa se traba y ya pues no hace qué. Sacamos la pieza esta y sacamos la cabeza del peine. Chupamirto. Este ya está limpio, ya lo limpié. Lo sacudí ahorita. Y siempre lo que se daña de aquí es el fusible. El fusible lo vamos a encontrar aquí. Quitamos la cinta esta. Esta. Luego jalamos con mucho cuidado. Con mucho cuidado. Jalamos, sale el tubo. Sacamos este tubo. Hay que limpiar aquí. Este por dentro siempre se carboniza y no hace contacto.
por ahí lo limpiamos con una lija o algo. Luego aquí está el fusible. A ver, vamos a probarlo. Ponemos el multímetro. Ya este multímetro ya no tiene mucha pila, también ya lo voy a cambiar. Y checamos. Está el fusible aquí. A ver. Vamos a meterlo aquí. Con mucho cuidado que no toque la... Y... No, está abierto. Está abierto, mire. Está abierto. El fusible es el problema. Bueno, ahorita vamos a checar, ahorita que lo cambie. Ya checamos. Este ya lo retiramos. Yo aquí tengo fusibles. Miren. Ahorita les aviso cuando ya le cambie y lo vuelva a armar ya. Bueno. Una buena limpiadita con la brocha y todo, para que quede bien. Y es todo el proceso, hay que armarlo de nuevo. Bueno, por la falla que le chequé, el fusible no sirve. Ya hice otras pruebas y todo está bien, el motor está bueno, llega energía, pero no prende, pues es el fusible. No soy